Stíflan er brostinn hann uppi. Þetta þoppi bara ná þeim. Það liggur bara hérna niður. Það verið lengi þangað niður, það spurning. Kristjana! Nú er það 20 cm á 20? Það getur hún ekki alveg staðist. En já, það nú samt alveg ágætu hraðaði núna, þannig sko. Þetta var svona lítil meðalmæling í smá. Já, jú, það er kannski ekki alltaf, tíma þetta magna maður. Fyrir vikið getur maður verið mikið yngur þetta. Og svo var mikið kalt.